Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ti saan apag kinnaawatan, maala iti nasayaat atungtungan. Tampok ditoy programa tayo, Kastalatibyan! Oh, lakay! Naglawagan da ito'y balay. Ay da, naglawag mo ilaunay. Nasakit ti matak. Ay, katun na. Nairuam ka ngamin itinasip ngat abalay. Naglawag nga paiso ti aglawlaw. May maisahan ti kontador tayo. Adya. Nay, kasanaw nagbayad tayo. Ay, kat ag-share tayo Anya day ta share. Agbibingay tayo. Pagbibingayan tayo ti kuryente. Saan to nga ta apag-aapaan day ta? Anya ngay day dyan? Nagpiksan apatukar day jay. Di tabalay ni muna lakay. Nagpatukar day tinakapigpigsa. Ay, kaman ibaga, napakapsutan da. Si kakit di ba? Kakaiso na nga adda kuryente dito'y balay. Bayam, tamakangagtamot itinapig sa atukar. Lakay, nalawagan da ito'y balay tayo. Nagmayat man? Ita lang amin nga inaprobaran di electric cooperative di application mi. Nasaya at ano kasta? Kat amom ka de, naanya ti sumaro no nga ipakabit ko. Nya ngay data? Internet, tapno sa anak ko nga aglo-load. Di maki-internet dagiti kabalay mo dita. Ay kat, kastala ti biyag alakay. Pagririn nanudan ti pagsayaatan. Ngamura yun, basta agbayad da. Sa bagay, may mayaten tamas makatipid kayo dita Pilipinas. Ay wun pagbibingayan men, anyaman dagiti gastos. Alaba kat, kanayo naktumatan nga umawag. Ay katwan alakay, saan tumatan nga agputod-putod ti signal. Nakaluto kan? Ay na, nabartag ka manan. Ay, naglawag. When ata da kuryenten. Ay, mayata. Iso asan ko man aday tagbarbartek lati amom nga ramiden. Agurnong kakiditi pagbayad iti kuryente. Sa anak mo na nabartag. Anya saan? Dandani di mo pa yan mayadang dagita sakam. Busy na ko. Ay, kaslayta, ibaga mamabisin ka. Ayan nga itinatgadam. Madamdama mo baka na nagpahimit Kwarta dagos ti damagan. Hoy, Manuel! Manuel, agring ka! Tayo na ka man. Nagsapa pa lang, mangriring ka na. Anya, nagsapa! Kumita ka man ni Jerwar, nang aton di init. Napana nagtrabaho dagiti kakadwa medyo construction. Bumangon ka ditan. Sana kasumrag kita. Anya? Saan ka asumrag? Kat, anya tigatang tayo iti kanan ngay. Umutang ka pa ilang. Adun ti utang ko. Saan da ko napautangan? Ni Jackie, awan ka no ti isaang da. Ay, awan man ang titrabaho ni Manuel. Sana si Merek tatang. Ay, Adahang over na. Ha? Ay, una yan. Bagbaga aman di anak mo, lakay. Tapno agbalin a responsable nga ama kan asawa. Kasano bagbaga ka panawan na kadagaws. Di na kaya't adang ganti bagak. Nakaala ako ni tibagas, tatang. Nanang, agawid akong tanim mabisin dagitan nakmain. Sige tayo nakagluton. Adda si daan niya, Naawan Di kamon baka ited maun, di daduma si daan tayaw. Mababayin ako na dumaw-dawat itibagas kada tatang kananang mo. Magbainam ko ma. Ano ti bagas da? Diyak kayatan ti dumawat. Iso anas kan ngagtrabaho kan ng inaldaw. Nagadugi di nga mo na ya. Ay, iun mo man ti TV. Anyat ko maya. Nagbuya ka. Inkapegsak do tagluto ak. Agbuya ka manan, isupay a kuryente. Ay, di mo pa ila iun ta TV. Buong ka, nay. Bigbigat at sumanaw ka. Nanang, bigbigat matagap apa da Jackie kan Manuel. Ay, kasanaw da itakapsat mo. Saan ka numanan anapan nagtrabaho? Nabartek man nga tan. Ay, amumbot tan di kapsat mo.
Kasanon ngayon dumanon ti pa nagbabayad ti kuryente. Ada nga ta pagbayad da. Ay, Ay, saan ang mabalin? Nasaan da nga agbayad, nanang? Agriri ah. Ay, sayang di manok ko. Aba, kapoy ito mo, ti-shuffle na. Oh. Ay na, Manuel. Ang sangsangit na anak mo. Di mo pa asikasuan mo. Nagsangsangit na ya. Ay na, nagpigsan mo ta TV. Ay, apa nga inidip mo? Ay na, aglablabaak. Awawir mo dagi tubing ah. Okay, awawiran mo. Agsasangit damay. Ay, nagpaara pa yung mga ruti panahon. Ay, iun mo man, electric pan. Nagleng ka nga gusar ka dagi ti appliances. Nagsadot ka mo't ngagtrabaho. Na, Panagbabayad tumanan, awang pa'y may bayad. kasta latibiyag ah. Nanang, adan di bil tayo iti kuryente. manungay, ti bayadan tayo. Nasurok nga 4,000. Anya, ay sus nagdakulan. Tado tayo mo't nga gususar. Ada amin TV tayo, nga agmalmalam anak andar. Kan ada washing machine mi kan ni Jackie. Ay, kasano tayo ngay amabayadan day ta. Pagbibingayan min nanang. Ay, katagsingir ka nga rudon ah. Jackie! Jackie! Apay manang, Umayak ag singir iti bingay yo, iti bayadan tayo a kuryente. Dahito iti bill, oh. awang pa'y mo pagbayad mi. Naskan ang makabayad tayo, sakbay ti A15, taiso ti due date na. Ibagak ka ni Manuel amanang. Ibaga ma, tapno da pagbayad tayo. Kunak mo siya ni Superman. Kunak mo kabaglang tiyag tayap. Manuel! Supermanak. Nabartag ka manan! Ay no, di ka man nagtrabahon! Napang ka man naging inuman! Jackie, ayan nan nga, di pagbayad yo. Manang, Mapanak ang bayadan inton bigat. kuha manang. Ay sus, siyak lang arudon ti nagpakabit iti kuryente. Agbayad kayo mo ta. Mabitlaang manang. Pagurayan dak. Due date tayon. Ang mga numaputod ti kuryente tayo. Kuha. Ay, agbayad kayo, Jackie. Saan mo't ang mabalin asyak amin ati agbayad? Agsinsin nung batsa mo na Jackie kan muna. Ay, hun nga raw. Kanawaan. Sumardengdan tulat ta. Anya aya ti pagsungsong batan da. Di mo ayan na nga. Amumot nga datol-tulang ka. Jay babayadan da iti kuryente, iti pagapapaan da. Tapay mait. Ay, katawang kano ti pagbayad da. Ay, kasano nga ba na makabayad na nga ka inom mga inom ni Manuel. Di magtrabaho. Day takot ita. Bayamon, datan tiyag bayad. Ay, katuwanan ah. Jay kakaiso na apensyon tan ati pagbayad ta. Apay na kami suot ka? Nagsinungbat kami kani manang muna. Anya? No nagtrabaho ka kumangamin. Adda kumama na orno nga pagbayad iti kuryente. Sildok. Talo gasot lang. Ay na, saan nga umanay da itoy? Si kantumang amin. Inom ka nga inom. Ibagam nga kurnong tapay ah. Due date nga rodan. Adula amin nga muna. Si kaman nga minti mapan makisarita kang kuhana. Amo madyak unay kasarsarita da diya kabsat ko. Nas ka na makisarita ka na laeng. Napay-pay lang. Tawarak di bayadan? Urayan na ang makabayad ta. Nagrigat mo ti kastuyan. Anak! Manang muna! Nagsasarita ta. Wan! Nagpigsamot nun ti pa nagtuktok mo. Mapirden tari daw, May. Nagsarita ta man. Nabartak ka manan. Abay, manong ti bayadan mi ti kuryente ta singir ka. Singir, Jack kaya ti makisarita iti nabartak. Sana mo ito nabartak. Ay na, agpausaw ka pa, isakbay ng agsarita ta. Saan? Sarita ta itan. Dito isang wanan ti balaya. Di mon tumot la maawatan dagiti Mawag! baga. Ay, sus, natumban! I am Superman. Ano? Ang dardaran ti
timuging na. Ha? Jackie! Jackie! Umay ka! Ayunay kamadtan, Manuel. Nay. Apa nagbartag ka na pan nakisarita ka ni Manang Mona. Apa yan na plasteran ti muging ko? Natumba ka nga rod kat na itugtog tamuging mo. Aya? Awan mo malagi po ka? Tilar aramidam. Purak to pa yun dahil balay. Ay na, konsumisyon ka nga asawa. Apay, anya ti mapaspasamak muna. Awan, tatang. Nagsinungbat kayaw ko ni Jakay? Di damot ngamin kaya tagbayad iti kuryente. Ay napasinsya am ka di idan, taka si damay. Ken amom, tay kunana apagsasaaw. Ti saan apag kinaawatan, maala itinasaya at atungtungan kunana. Ay natatang, adda nga rodmot igatang dayjay a Manuel iti arak, ngam awan ti pagbayad da iti kuryente. Ha? Nagnumaran da di kuryente, itapa nagbabayad doon, awan ibayad dan. Lakay. Ay, Yamat deta itsura mon baka maistresa kami kadagiti kakadwak diti compound. tapay manan. Di damot kaya tiyagbayad iti kuryente. Ay bakit? Day talaang ti paka-stressam? Kat anyang iti kayat da, siyakla amin ang tiyagbayad. Amin kami mo't katagos usar. Ay, nukastada ka na yun. Nasaysaya at laangan nga agpakabit da iti bukod da kuryente. Relax ka laang ka di. Ay, sana ka makapag-relax. Aging ga sana ka makasingir. O sige, nayuna ko, di ipauit ko nga allowance yaw. Tapno bayada mo, day tabil ti kuryente. Anya? Kayat mo asawat? Malibre da? Na, naglaingdan ngay. Saan matakasta, bakit? Ikam ida iti umno a panawan, a makaurnong ti pagbayad da. Daya kabsat ko, Manuel. Nagsadot tumot ngamin ngagtrabaho. Ad-ado ti panawon na nga ginom. Kasaritam saan a maala ti pudot ti ulo dayta? Ala bakit? Saan kan nga agungat? Itatalaang manan nga nag-video call. Agung ungot ka pa'y. Umisam ka man kid di. Di nakman pag-isaman, tama di timod ko. Sige matan umisam kan. Tani, agipaw itak manan iti kwartayon. Dayta, nakaisam akon. Isam dayta? Jay mat a makita tingipan mo. Oh, mayat daytan. Kasta bakit? Basta, agipawit ka Tani, amang ano maputod ti kuryente ditoy. Wan bakit? Saan kayo abay-bayan? Ang kakiti kasaritan ni ading mo a Manuel. Tabagbagaam tinasaya at asasao. Ay, sige man laangan lakay. Bayam, pagsasaritaan mi dayta abanag. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti saan apag kinaawatan, maala itinasaya at atungtungan. Tampok ditoy, programa tayo. Kas talatibyan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimot direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay as sagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.